koktumani bisingtui tai salni saltam romoi Bubagrani bisingti khanamani motingake Bubagra tabok dehli o thangjak Tiprasa rongni hamkraini bagui kok salainya bagui bono nihinjago jeng kwbangma Kokborok news tai koktuma rogobo khnaka Tripura mothani MLA Rwng Kokborok kok thumnai rok bai kok salaimani haipano Bharani Home Minister Tiprasa rokno separate state dinani gosia bahai ke hingke norok wasapro nugna Bubagra no bare bar malainya bagui dehli o nihinmani haipano kok miliangai tai sa Bubagra phipirogui maphaio Greater Tripura land haike separate state sanmano mania ngi hingke Bubagra no tomoni bagui nihinma kalaikha Tiprasa rokni constitutional solution hmani amono darinani hinai nihinma kalaikha Tiprasa rokni tekese sanmung ediso direct fund hinai amo sanmani amorong darinani nihinma kalaikha tai land ni power TTC rinani hinai hapang tongnai rok kogrmani amono darinani hinai nihinma kalaikha amo chung tabu amsu kaham ke details ke kok sawimi ambrok tomoni bagui amantikin nihinma kalai tai tomo kok sanani bagui anikin nihinma kalai Bubagra tai hapang tongnai borok rok a kok no sayasa porjonto sing khnaya jotono tobo jesapanang thung chini Tiprasa rokni hamkraini bagui no ungthung tobo ngake norok nugui tongna kuno furu kok remano kok keplerui iro olokhe amoni bagui no Tiprasa rokai je sapano sanang thung na nok na lama na nijini kok na culture na kuno kaisa facility government ni na je sani tui fano sanang thung tuini tui fano sanang thung lama kasuna nangnai protest khaina nangnai amoni bagui no Tiprasa rok tabung nangsuk ma ngakai permanently solution nango nijini jagani right je bui hai jaga sekmayang na tui jaga paimayang na tui kuno permission chara inner line permit je bui kuno je Tiprasa rokni jagao kebo habimayang na tui illegal khlaiye tamni himle general area town area aguli rok norok nugui tongna hamung sinia borok bo jagani phai o jaga tongphaikya bono legal khe o jagani malik ngai orono tongui tongo haipano o jagani kubui busa Tiprasa indigenous rok ke o jagani minority ingte jaga rok buibai sakjakte tongnani jaga krei tongthai krei ngai tongo amoni bagui no Tiprasa rokni hamkraini bagui Bubagra tai boni logi tongnai Tripura motharo dehli o nihinjagui kok sai tongui laio Tiprasa rokni bagui hingke amoto saimia tabuk tomo ongkhorno je Bubagra sayachak amoto kubui kok khnaya central lok tomo saka haipano Tiprasa rokni bagui Bubagra bar sai tongo bo Tiprasa rokno constitutionally solution hayaka hamkrai riyasa porjonto bo kebo bai compromise khaya amono Tiprasa rok Bubagra no bisas khelegi nasinglai tonglaio Tiprasa rokni hamkrai bufru phaisino hnai tamni himle chikon mikon leader rok se hamyang mano tobo Bubagra le hamya ngai maya tamni himle Tiprasa rok no amsu jorati bo hamkrai rene bagui help khlai tongo chai togui tongo tai Bubagra kaisa kaini Tiprasa rokni hamkraini bagui samung khlai bo phunuka amo norok no sana nangya norok jotono sija amoni bagui no joto je Tripura o Tiprasa tongnai rokni hamkraini bagui Bharat Sarkar hayake central government busuk joratui Tiprasa rokno nainyo amo jorasi saimanai tei Bubagra kaisa kok sama tongo waisapuru bini live o phaiye bangla hani je Tiprasa rok tongnai rok borok Tripura hao phaiye hinai Bubagra koimani haike tomoni bagui Bubagra hai saitong amo norok jotoi siwo tamoni himble borokni borok ngake ayang narni o jagao phaiye tongphayo ngake o hani malik Tiprasa hanjaknai borok bahai ayang narni o jagao phaiya hinai Bubagra sananai mani ko haike Tiprasa ni bagui Bubagra tomo wansuk tong tai central government Tiprasa rokni bagui tomo reno amo jorasi saimanai Tiprasa rok nasinglai ma tonglainai Bubagra ni statement khnanani bagui tai central government ni statement khnanani bagui Tiprasa rokno borok tomo rikha hnai haike tinini video amsung situng noro video no sajak like khlai dio video no tai comment khlai sahadi subscribe khaji channel no khajia tongkake amsung no hambai।